üksinda linna tänaval, kõhna tütar laps, täitsa saadaval, papa mamma temast juba ammu loobunud. Tervis tütreke, second hand, annab kätte, väikse pappi eest võid ka saada. Vaid tabletti eest kurjustab, vaid vormis onu kuuri pistab selle eest. Oi, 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 annab kätte, väikse pappi eest võid ka saada. Vaid tabletti eest kurjustab, vaid vormis onu kuuri pistab mille eest. Oh. Oh. Nii see elu läheb. Käes on koolipäev, mis kähku lõppu näed, sest värisevad käed, kiiret leiab lahenduse valge pulbri näol. Tervis tütreke, second hand, annab kätte, väikse pappi eest võid ka saada. Vaid tabletti eest raha pole eales, haise, haise, ta võib miskin muu. Oi, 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 annab kätte. Väikse pappi eest võid ka saada, vaid tabletti eest kurjustab, vaid vormis onu kuuri pistab selle eest. Mille eest? Aastad kiired mööduva, rind läheb suuremaks, sõbrad surevad, uued tekivad, nägu pidi tunneb teda iga linna meid. Tervis tütreke, second hand, annab kätte. Väikse pappi eest võid ka saada, vaid tabletti eest kurjustab, vaid vormis onu kuuri pistab selle eest. Oi, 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 annab kätte, väikse pappi eest võid ka saada, vaid tabletti eest kurjustab, vaid vormis onu kuuri pistab mille eest. Kurjustab vaid vormis onu kuuri pistab mille ees.